វ៉ាន់ណេតសុវណ្ណភូមិមាននក់ដីឡូទទួលបានប្លង់រឹងចំពោះលោកតុនដិតបាទសំរាំងស៊ីបាទសម្ដេចតេជោបានប្រកាសហើយហើយក៏បញ្ជូនសាលដីការបស់តុលាការក្នុងប្រទេសអាស៊ានមួយចំនួនរួចទៅហើយបាទគឺថាមិនអោយបាទតុនដិតសំរាំងស៊ីធ្វើបង្កលក្ខណៈអ្វីមួយនៅក្នុងប្រជាណាចក្រកម្ពុជាបានទេបាទសន្តិភាពសពថ្ងៃនេះគឺថាបានមកពិបាកណាស់ទំរំនឹងបានថ្ងៃនេះពិបាកណាស់អញ្ចឹងរឿងស្អីស្អីមួយចំនួនទៀតហើយបងប្អូនយើងមួយចំនួនណាក្មួយក្មួយអ៊ំពូមីមីណាហ្នឹងហើយកុំចាញ់ឃោសនាគេមួយចំនួនព្រោះយើងធ្លាប់ដឹងហើយបើថាចាស់ចាស់គាត់ធ្លាប់ឆ្លងកាត់ហើយអារឿងនយោបាយនេះមិនអីមិនដឹងហើយបាទហើយយ៉ាងម៉េចយ៉ាងម៉េចតិចគេប្រមូលទៅរឿងស្អីរឿងស្អីចេះចុះប្រាក់ចាក់ពីសង្គមបច្ចុប្បន្ននេះព្រោះសពថ្ងៃនេះប្រទេសមានសុខសន្តិភាពហើយនិងសន្តិសុខទៀតបាទតែកុំបាត់តាមរឿងអីករណីមួយចំនួនតាមគេតាមឯងនោះអានោះនាំផលវិបាកចូលដល់ក្នុងគ្រួសារទេណាហើយខ្លួនឯងផ្ទាល់ហ្នឹងក៏កុំដែរពេលខ្លះយើងត្រូវគិតពិចារណាបានវែងឆ្ងាយប្រទេសគេឥឡូវនេះប្រទេសកម្ពុជាសពថ្ងៃនេះត្រូវយ៉ាងម៉េចស្រួលយ៉ាងម៉េចអាក្រក់យ៉ាងម៉េចយើងមើលឃើញខ្លួនឯងជាក់ស្ដែងហើយប្រទេសមានសុខសន្តិភាពនិងការអភិវឌ្ឍអញ្ចឹងយ៉ាងណាយ៉ាងណានោះបាទអ្នកឃោសនាមួយចំនួនមកក្រាបទូចដើម្បីបង្កវិធានសាសនានៅក្នុងប្រជាជនកម្ពុជាមិនបានទេមិនបានទេបាទសូមជម្រាបដល់ប្រជាពលរដ្ឋទូទាំង25ខេត្តក្រុងសូមជម្រាបជូនដល់ជនរួមជាតិបាទទូទាំងប្រជាជនកម្ពុជាបាទកុំធ្វើអ្វីមួយដែលប្រះចាកពីសង្គមឲ្យសោះបាទប្រទេសមានច្បាប់ប្រទេសមានអ្នកកាន់ដឹកនាំសពថ្ងៃនេះកុំផ្ដេសផ្ដាស់បាទដូច្នេះបាទសូមសហការីបាទចាក់ប្រសាសន៍របស់សម្ដេចតេជោបាទទាំងស្រុងដូចតទៅបាទដែលលោកបានជួបនាយករដ្ឋមន្ត្រីឡើងកាលពីម្សិលមិញក្នុងវិមានសន្តិភាពបាទសូមអញ្ជើញសហការីបាទចាក់ទំនាក់ទំនងគ្នាល្អណាស់ហើយខ្ញុំចង់ឲ្យអាដាមថងលុនស៊ីសិលិតបញ្ជាក់បន្តិចចំពោះអ្នកសារព័ត៌មានរបស់យើងនឹងទៅកាន់បណ្ឌិតកម្ពុជាម្នាក់ព្រោះគេនឹងចាត់ទុកថាក្រុមនោះនឹងអាចប្រើប្រាស់ដីឡាវដើម្បីចូលមកកម្ពុជាខ្ញុំចង់ឲ្យអាដាមនាយករដ្ឋមន្ត្រីបញ្ជាក់ទៅពួកគេអំពីគោលការណ៍អាស៊ានហើយគោលការណ៍របស់ឡាវដែលมันផ្ដាល់มันអនុញ្ញាតឲ្យប្រើប្រាស់ទឹកដីរបស់ខ្លួនប្រឆាំងនឹងប្រទេសកម្ពុជាឬប្រឆាំងជាមួយប្រទេសជិតខាងខ្ញុំក៏សូមបញ្ជាក់ជូនដែរថាมันមិនមែនគ្រាន់តែឡាវទេទាំងថៃរដ្ឋាភិបាលថៃបានទទួលរួចមកហើយនៅសាលដីកាតុលាការដើម្បីចាប់ខ្លួនជនណាដែលមានសាលដីកាតុលាការយើងក៏នឹងបញ្ជូននៅសាលដីកាតុលាការនោះទៅកាន់ប្រទេសទាំងអស់នៅក្នុងក្របខ័ណ្ឌអាស៊ានរបស់យើងអញ្ចឹងសូមអញ្ជើញធ្វើតាមចំណងរបស់ខ្លួនទៅចុះប៉ុន្តែអ្វីដែលខ្ញុំសោកស្ដាយគឺនៅត្រង់ថាបណ្ឌិតម្នាក់ប្រើប្រាស់ការវិភាគមួយទៅជាឡាវចាប់កម្ពុជាធ្វើចំណាប់ខ្មាំងបើសិនជាមិនព្រមតាមដែរទេគឺនឹងប្រគល់ដីនោះឲ្យឡាវឲ្យក្រុមប្រជាធិបតេយ្យសកម្មភាពចេញពីឡាវចូលមកកម្ពុជាទំនាក់ទំនងបាទប្រិយមិត្តបាទអស់លោកលោកស្រីអ៊ំពូមីមីពុកម៉ែបាទគ្រប់មជ្ឈដ្ឋានទាំងអស់បាទបានស្ដាប់បាទប្រសាសន៍សំណោះរបស់សម្ដេចតេជោនាយករដ្ឋមន្ត្រីហ៊ុនសែនហើយបាទដែលជាប្រមុខរាជរដ្ឋាភិបាលកម្ពុជាបាទលោកមានវិធានការសពបែបយ៉ាងទាំងអស់ដើម្បីទប់ស្កាត់បាទរឿងហេតុដែលកើតឡើងដោយយថាហេតុណាមួយបាទលោកយុគតុងយល់យ៉ាងណាដែរចំពោះរឿងនេះបាទបាទដោយសារតែលោកសំរាស៊ីបានប្រកាសម្ដងហើយម្ដងទៀតថានឹងវិលត្រឡប់ចូលទឹកដីកម្ពុជានៅថ្ងៃទី9ខែវិច្ឆិកាឆ្នាំ2019ខាងមុខគឺថាគោលបំណងដែលសំរាស៊ីលោកបានបញ្ជាក់ថាលោកមកស្រុកខ្មែរលើកនេះគឺមកសង្គ្រោះជាតិបាទគឺមករួបរួមគ្នាជាមួយនឹងប្រជាពលរដ្ឋខ្មែរដែលជាអ្នកគាំទ្រគាត់បុគ្គលគាត់នេះថាគាត់មកដើម្បីជួយដល់ប្រជាពលរដ្ឋជួយសង្គ្រោះជាតិតែម្ដងបាទដូច្នេះ
bỏ tam đại khiêm sủng kết khơi chạy sai tha công phu chia đôi ăn miên ấy từ tại bậc cả son đấy luôn ở đóng ăn miên ấy từ bậc cả son vực vô để tha từ ôi lục xong ra xin mò sủng cua ấy phỏng mà nhưng chẳng cứ dư luôn nơi đòi sóc son thể phiệp đòi snob xiêm ta hơi nhưng chẳng lục xong ra xin con mò sủng cua mình đang tha có sủng cua đòi được việc nào hơi luôn con ấy mình đang tha chỗ sóc mai đòi được việc nào bị prua cốt chưa tuần được. Bà. Hơi sao cầm robot là cá cứ ban bọc cá chỉ sao thiệt là nã rồi. Hơi prom tiếng từ ban mình chun từ bần đa bật tay asean tiếng. Oh, tha xong rồi xin cứ chưa tuần được thập cầm cả tam chấp luôn. Bà. Bà robot là cá không phù chỉ. Đối với hai ban chỉ sầm đây để cho lúc mình chạm mà đong hai mình đong hai mình đong tiết chung bước bần đa bật tay nơi không asean. Mình tha từ bật tay chết khang là ở Việt Nam Thái thế. Bà. Tha mình ai. Bà. Anh nói nhát ở Pra tức đây rồi bọc luôn nằm bay bờ trắng nằm công phu chia tê. Bà. Này hai cứ chỉ chụp bắp rồi viêm protein được protein phong chỉ chụp bắp on trại chia phong. Bà. Đại tuân đức đại trưởng ban tổ la ca này protein nam môi bờ cả sao để ca thả chặt luôn thả miền tôn nổ cứ mình ai anh nói nhát ơi thua đầm na bà từ tam tụ bay pleasure tức เพลกาหรือโกรนกระดามรนกระดาวกระดอยนั่นลูกกระดอมคือเหมือนไอ้ที่คือโคชบับจังเต้โปรเซนบับนกกระในได้โปรตีนนำมวยอันหนึ่งยัดออยต้นดึกซอมเรนซีช่วยการฉลองกัดหรือก็ปลาตึกในโปรตีนนู้ดำไปโปรชังในกัมพูชีคือโคชบับแต่กระดอมบ่าจังให้บันทาเนื้อเมียนกาเลือกล้างทาไอ้ดำซอมเรนซีหรือลูกซอมเรนซีนี่กดหนึ่งไอ้ปลาตึกในลาว บ่าเจตีจุบรอกสำหรับการฝึกดำเนินเชิงโจบกวดหรือก็การบ่งก้อนหรือกำลังควบคุมระบบกวดไอ้จีดามนี่จึงคือสมัยในช่วงลูกบานจูบจมวยนั่งยุโรปไต่ลาบ่ากาปีสมัยนี้คือบัญชีอย่างจีบ้าหายยุโรปไต่ลาบัญชีไอ้ทักเมียนเตนฮิปปอร์เมียนเหมือนปุ่น บ่าจีปอร์เมียนมวยได้ทั่วเอาหนุ่มหนุ่มเอาเมียนกาใบบ้านเอากระสับกระสับกาตรงตุ่มเนี่ยตุ่มโน่ละอ้อเราเบียงกัมพูชีหนึ่งลาวบ่าจริงๆคือจะมาให้ทาซาดิกานี่ตะบันเป็นจุนเตอร์ปฏิอาเซียนแต่อ๋อจีการจุนหนุ่มนั้งไอ้บ้านดังมุนท้าตุนเดชซัมเรซีเหมือนไอ้ปลาตึกในนามวยในขนมบรรดาปฏิอาเซียนนี่สำหรับฉลองโจมกัมพูชี หรือก็ดำใบหมอกขนมเจตนาตุจรณาโมยทัวร์เมียนสับเพียกาวกโวรงกู้รงเกือหรือก็วิทยาศาสนาโมยในขนมปฏิกรรมปุชิตีบ่าบ่าโดยซาแต่ฮัตเดอร์ไว้บัญชีลูกซอมเรนซีเฮียนประกาศกลายกลายทางหนึ่งโจมกัมพูชีไทยที่เป็นบ้วนบริจการของมุกนี้คือโดยซาแต่ชีวิตนโยบายระบอบลูกซอมเรนซีจัดพอดแตกชอตเฮ้ย กลายเป็นเมียนการมเลี้ยงกระดาปะสงครูเชียดได้คลายตัวเชียดกระดาปะขมอยแต่หานุบ้าจริงๆคือถ้าเมียนมนุษย์จะเช่าได้คอมโทรสลันกระดาปะสงครูเชียดนั่นคือสไตล์จีเนตได้คอมโทรนสลันขมอยบ้าพร้อมนาขมอยบ้าเมียนนาเก็บไปเตยดิบ้าบ้าแต่เก็บดัดเจ้าแล้วหายไอ้คนไทยสำหรับขมอยสงครูเชียดนี่บ้า นเมียนเป็นเรื่องให้เขาหายตามตรงเกณฑ์ตรงไอ้เก็บเอาชูชอบ่าจึงเคยเห็นท่าจิตวิทยาบายระบบโลกสองนาซีหนึ่งตัวจบบ่าเนี่ยจิตตักจงกลายบอกว่าให้ก็ประกาศถ้าก็โจนั้นไปให้ที่มันปิดหรือยิ่งปิดไอ้เขียวเยอะก็ได้ยังก็ได้ทุกการจุ่มเรียบจูนเอาปริมาณถ้ากันลองเมาส์ไอ้ดอมซอมนาซีลูกซอมนาซีทรอมเย่เราให้ลองเทียบทานเจทานเจ้าแต่เป็นปิดบ่าจ้างก็ฮะแค่นั้นพูด อินเจ้าบอสซึ่งจองเมาคือเมามันรวยเต้เมาโจตามหน้าโจตามรุนกระดาวรุนกระดามก็คิดดังได้อินเจ้าตาโจเมาคือกรุบบูชเฮยบ่าโดยสำนักดุเรื่องแล้วอินเจ้าท้าบ่าวจับซอมเรนซีบ้านมันหมาเพย์บุญเมาไงบ่าสกัดเลยเลยปีดำในจังที่กีการสำนักในชาติเมืองมัดตัวสำนักยิ่งโจครองเดียมเชียร์ประมุกดักนอมวิรัติบาลกัมพูชีดำไปแหละซานุสกซอนเปียบสำนักนวบตัวดาวปฏิทินดาวปเชียร์ประวัติคือเตลแต่กาปีมันเอาอินเวียนวิทยาศาสนาหรือก็สกังเพียบจะลาจอลนามวยการล้างโดยสาบุกุล
ម្ពុជាទាំងមូលផងដែរបាទធ្វើយ៉ាងណាយ៉ាងណានោះព្រោះលោកសំរងស៊ីគឺជាអ្នកទោសកម្ពុជាបាទគឺជាទុនដិតរបស់កម្ពុជាអញ្ចឹងចំពោះប្រទេសអាស៊ានទាំងប្រមាណនេះសម្ដេចលោកបាន
và chun xa lì ca nó tầng ổn tờ hời bà chân và tê hạ diễn tầng mà nít cứ tha xa hạ ca này rùm rùm khá này đám bấy chắc nẹ miền tố chân và tê hạ mỗi cô mặt ai ai lục xong ràng xì chô bà này chắc bì bê ni to tư bà rù xâm đách lục bàn và chun xa lì ca rồi bọc tà lạ ca tờ hời bà xâm rạp và tê Campuchia chân lục xong ràng xì mặt ai cho chứa nơi và tê hạ diễn bà tê bà ASEAN tu tiên bảo mạng bà tế nên cứ thay dùm đạch bình chún xa lì ca tờ hào nhưng bảo sân bà lục xóm ra xì cho chương nợ bà tế nà môi khăn ông ASEAN nhưng bà tế nốt trở tới chấp bình chún lục xóm ra xì chô Campuchia bà ní rưỡng nó rưỡng chân bà dương con chân này bà tế Campuchia dương con chân này khăn ông ASEAN nhưng bà tế nà môi nẹ tố bà tế nà môi chô Campuchia sở mặt tại cái Campuchia nó giả cá chấp nẹt tôn nó phải chôn tới bên nội bình nè bà rước nó về chân bà lộ đóng chơi cho nó muối đại tha bỏ sân chi song phèn xí nơi bên tây nam muối nơi không nó bỏ diễn tại đại chỉ bên tây diễn nữa nè bà cứ cái tôi chấp phải chôn vào bà chấp phải chôn vào lúc sau này xí ai cái tha vì chỉ rước nghe sư phụ gặp quật bà đời sau ấy còn mình mà thắt màu được chuyện này đi đấy lộ đóng bà chắc có từ ao kỳ chăm có vô mà từ mong thứ chắc có từ tại a châu là sọc mai bàn từ đấy còn tại giang na cái đó tuốt chìm mà siêu bay na cái đó bà để xong là si a chọn trường lưu từ đây Campuchia cứ từ tại kỳ chăm phải nó bà nâng từ tu tam sa đi ca rồi bỏ là ca tu bây chỉ có bắt ra mà siêu bay na cái đó trong ấy kỳ chấp và chun gót máu có sưu lên được con tuần ba ô lại yon ho hay luôn đồng ở kỳ chấp có cái đại yon ho mọc luôn ấy mình bay phải phun thiên mình nuôi tràn ho free free và chứ còn ai mà sập mày mái của cô dương ta dương rồi ngày đi cứ thằng mình trong ấy gót máu thế ba chính chết quật liền là bạch muối và u thò là quật là tới ngày nóng quật mà đòi là mà tất cả lão chấp prup bà chú nói Campuchia bà thấy ta quát màu hơi màu mê sắp đề xì màu mê cứ màu tiền khăn hòa tầm màu màu tiền khăn hòa màu tiền khăn hòa vì hơi cái hai thầy dừng thì chúng tôi mùi đề lý sao tích chọc bóng bóng bà rừng dụ bài bà thầy rừng dụ bài mình mến chìa rương rồi bó nhận dụ bài thì cô mình mến chìa rương rồi bó thẳng đang ngon tại phần đầu tiên rừng dụ bài khi nhóm chỉ nè thầy bài bò miến nè xa bò miến chúng mùi lụa đắm có miễn sức khả năng ca thật thì bái khả năng sức khả năng ca này dây vì chỉ sẽ rơi tiếp khả năng ca bình chân tài sản lại dô khơi khả năng đi dô bài vì bố vì chỉ sức nơi dô bài rồi bóc bởi chỉ bố rốt mà nè bà ở con nà lâu dư con tông bà ai lời này bà rô bót nơi dô bài khả năng bởi chiên là chắc Campuchia chứ môi nâng lục xóm đèn xì chứ môi nâng bộ mô rì rà thả bà đại miễn tâm đạch đại chô nơi dô rõn trái bộ mô rì rà thả bà sắp thái ni và những mưa khơi hai và giảm rạp chung rụng chiếc có đôi chiếc bộ rốt và tu tiên bởi trên đại trạng Campuchia bóng đài và bộ bà tê dương dọc ngay đi gặp bộ miền xong tiếp hiếp nâng cả vì vọt và chẳng miền bà tê lưu sọ con lộn mà chẳng luôn kế nó vì miền sạch đầy sốc về rộp rồi chẳng nằm ở hai và hãy bà tê Campuchia nâng rộng ca tục tô lùng bạ viên tình niên sốc bà giang tầng ốc để dạ bê gà lo mau tay giảm rạp sai sập chẳng nằm cơ bà hôn sàn bà mô rì rọt hà bà gà thà bà tế Campuchia bà miền phía bì chìm ràng chả ràng cô ai gọt xong có bà tu tiên bì chìa nè chắc Campuchia bà tu tiên bà phê bàm khách khổng nì bà mơ tơ gà lại nà cô tiết lò hai bà chìa bà rốt chì phía bà chìa bà rốt mà chìm nô nô cô bàn thu thi bà nông mùi ảnh lỡ đài có bọn tay có miền ca cổng vác hát bàn tích bàn túi đài cho lọc bà hào bà đài thà bà tế nà mùi lò tầng có đấy xong bây tên là cha ăn rã chiếc của mình nè xong tiến đấy bà tê là thông thống mà mai dùm nó có đôi tật khía nó chứ vì mình khó khăn đi chẳng bà tê Campuchia dưới tập tay sốc xong tập hiệp màn cho năm nữa và hai chiếc cao chiêng màu hay nè ở với đây xong khăn lộ đồng từ Campuchia ai chờ lại xa bán được xong tập hiệp cứ miết đồng lây thông thêm này mình ai cắt lại bàn bà đói xa tại dương thlop lụa rô chiệt bà lụa lương xuống kìm bà rai chả mà hai bà chẳng xung kìm civil cái đó ấy chẳng xung kìm nội dung bài đối xa tại rừng nội dung bài này hỏi đại thư ở Campuchia viên liên hành hỏi stơ tại rồi lấy sổ bà nhưng chẳng dưới khơi nhái tha bị chùm non môi từ chùm non môi đối xa tại ca plạc đô rộp bóp đất nộm bà thư ở Campuchia thì lạc nông ẩn lùng chứ đơ tư không bảo vật xa đà là hốt đá chiên tại đó bảo vật xa không phải cả khóm đà chiên bảo vật xa không mau xâm lạc rung kia chân Campuchia bà
chiêng bay liền nè bà chứng kia tha đi hai cái chia protestant đại khmer cụ tại trong chẳng hai mình đại khơi man du thế nè du bay pimon bà nè đặng non pimon cứ tràn tại prang du bay tik tok kia bà đam bay cắp sầm lấp kia lập bịch cứ pull đam bay tận đam nữa ông nại mình chấm thua ấy bật tê pi mùi chấm non tới mùi chấm non cứ vất vờ bà đại khai mao đi tăng pi chấm cứ sự đại đại châu lục đất non ban chia một đất non bờ tây nước ban du chiến kỳ một quận hai bà du chiến kỳ hai miền sóc miền son tiệp hiệp bà chỉ cả bất hai đã bờ tây niềm mui tại từ miền hai phía cây cỏ tại từ miền hai cứ tuột cột chuẩn bà qua nhà hà không dùng cùng same vì viết same nhưng không dùng cùng ông pơ ai cho được thọ same cứ về miền chia thọ mà còn tại nhà nào cái đó cứ thành nick cứ chia xa là chia nay cao sẽ cao sừng cùng bà đại vì cao lao đời xa tại bốc cùn bà nhưng chẳng hay bàn tha sầm đại lục khăng nà nơi về đại lục đăng tham mình tây cầm ở vạt rồi bao sầm đại khéo khôi chứ bà đại ạc rọ hay sầm đại đăng á bà rồi vua đi ca mà lo là hô sầm đại ban đặt đó đừng cầm á sầm đại vua ca nghe bờ tây chiết đâu về ca nghe bùi dầm luôn là mình tây cầm bà ca mình tây cầm là bơi chứ hay bà đi ca lo từng phần tai đập bên đằng bàn đằng và chia sạch chảo cái phần màn và rìa cầu đấy cứ mà rìa cầu đấy cứ tha áp phì cầm tì cầm vào sầm đai chia chảo tại sao ấy sao sầm đai chia chảo sầm đai lúc bật chia ai ta tha anh không prang hot chọn ngóp về gật tai bom plan nè cái lại đấy cứ chia sa chia sa bê đồ pro sa có sầm đai và lúc bê sa chứ sầm đai để cho hôn sen lúc không nè thì đập về ở lúc từ một phần chân mà chúng ta chưa chạm nè chưa chạm nè chân bàn khi anh ta bị chia bờ rót thì chúng ta nên bị phanh hà lại đi cứ ăn cái rốt rốt chúng ta chơi với phụ lên tục chất mình tray cầm ở bàn đang hỏi một đã từ đọt sai ấy cũng đọt sai mình chân chân miên từ rốt rốt chúng ta chân lưỡi cái đã rốt rốt chúng ta chân ngon lên nữa chân bàn tay chúng ta cứ tới chấm này bị chia làm xem ra cả pinet đang đọt sai tục cùng vào vào bị chia bờ rót lại to đặc biệt dù tới chúng ta đọt sai là luôn ấy rương đại chỗ của xuống tháp văn cái nặng cam ca anh nhà thơ xem mất công mình khai ra đọt sai ban kêu chạy sai nên cái lái chứ không sai tha cái lo máu cái lúc mình phải sai tha anh nhà thơ mua than từ tu khô trời trong cái đọt sai rồi bảy nhà tu cùng vào bảo chịu rót nên mua than chạy sai mà thấy anh ấy thứ bài ca mà lo sai chúng ta thà đọt sai nữa ở toàn đọt sai từ phun ông ơi và ai mua tiết dạ ca lo máu chúng ta lột đại mình phải sai nữa lộn vậy thà chấp tăng ao từ mưa rót ba mùa than khai nè mình trầm tư thì mình trầm tư mưa lấy mình bập bôn côn nông mùi tiệt hai mình trầm thà bằng cá côn bằng cá ấy vô bập bôn vô ấy thì tư là bự đáy dọc đây dọc thì nơi mùa là than nô tiệt bằng có rương tiệt nâng bài xa chân bà chân môn tây là biên chân ấy pê khla bà mẹ pê khla thế à lời đi áp hình cầm tì pram bao sầm đánh lục ăn vua đây chia cho công tốc sạch na soi công tốc tốc nom khôi không sầm cung khôi riêng rót hà ba đại sập ngay đi đại miền bờ mông riêng rót hà ba sầm đánh để chỗ đặt nom toa tem bờ đỏ chớm môn tây na cọ lục bự ạ sầm mắt đập hiệp phơi ai rương ai môi bằng co ạ vô tê thoa bằng co mình ở vây môi mình bọt đây đập bị chia bờ rót mồ bờ mồ than cuốn đỏ chao ông nhà say nó mai chấm luôn đó thử cho cốt sân tới công tác khoa phù này ai đôi tâm đắc dễ hay dễ tiết anh không thua cho ngó phụ viên nom này tại bóng phẳng ấy prosa môi đi quên chặt nát bà